Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Yu ala mun moni salaris de ondro 4000 SRD wan mun, dan bigin fu 1 fu januari a yari di e opo, yu no e go pai edemonibelasting moro langa. Vakansimoni srefi, tax no e go koti efu yu salaris de ondro 6500 SRD. Granlanti agri so nanga businessman sosrefi wrokoman orga ini tripartite akkoord. Vrijstelling sobun a e puru fu no de moro, edemoni no e go koti fu vakantietoelage sosrefi gratificatie e opo fu 4000 SRD go na 6500 SRD. Tapu draidrai fu denki go, denki kon, dan moro betri yu kon lusu a skin. A so Driko Rajiv Makanlal fu Warriors Fit Movement e kari borgu mangayu fu kon na fosi Safe Exercise Area na Sophie Redmondstraat. Presidenti Chandrika Persat Santokhi ensrefi doro drape sonde mamanten 19 december fu kon sori fa ensrefi e opo a okasi disi fu ibri sonde mamanten 8 yuru go miti 10 yuru, a strati e tapu fu meki borgu go trim lusu a skin, bika dati na tan bun fu skin. Freida 17 fu december Spanyoro kondre langa 65.000 AstraZeneca covid koti gi wi Sranankondre. Meistri Guntur Humphrey Blom, konsul fu Spanya ini Sranan, nanga seremonia langa a kado gi bebes ministri Albert Ramdin nanga gesondheidsaffaires ministri Amar Ramadin. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.